Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya Education Center. Aijja video añára grade 7, háñt clasor English or textbook or bútottu ziba the first unit or lesson 2 ziba asé, yagor babote añára already sai félaiyi. Ziba niki añára Linga Chozua Chemeng Timong hode yagor babote uggwá content faijji, content iyanore already sai félaiyi. Onora zodi video iba no sódde óile lamattu description ma iba link diyum, onora zaiyore sai fariba. Tóile aijja video añára regarding Linga Chozua Chemeng Timong hode ibar babote añára exercise diye, aijja video añára exercise inore sai. Tóile hode mesh mani mesh goro, combine goro, zodi each paragraph mani fotti uggwá paragraph ore mesh goro, combine goro. A to E mani A tola cúru gori E foijjonto ongode. With the main idea, añára bole main fassán bole ki diye idea diye, 1 to 5 mani 1 tola cúru gori 5 foijjonto. Given below mani lamattu diye je de inore iya hoite sadi. The first one is done, foila cúruttu bole añáralla diye je bole. As an example mani mesalot tun gori. Tóile Linga Chozua Chemeng Timong hode yagor babote ziba añára content ekkán bujji, read the passage bujji, iba ma howa paragraph ore, fañswa paragraph ore. Tóile the paragraph A, paragraph B, ya bade paragraph C, paragraph D, paragraph E. Tóile fañswa paragraph inore bole añárare mesh gori do ongode. Tóile lamattu fañswa idea diye de, fañswan hotá diye de, in hon hotágan hon paragraph ma hoiye, iyanore añárare ki goitto de, paragraph iba loi na lamattu hotá diye de, iyan loi combine gori do, milai do goitto sadi. Tóile 1 ma hode añárare Chemeng Timong's creativity. Tóile Chemeng Timong hode ibar bole creativity mani iba toiyar goitto de, banaito de, hode hotá inore bole hode mention goijje bole paragraph D ma de bole ki goijje, mention goijje. Tóile añára beggune already fori félaiyi. Tóile iba D añárare kitab félaiyi diye je. Ya bade 2 ma de hode the title he received. Tóile the title he received, tóile ite ekkán title fai de, Linga Chozua hode iyan ekkán itar title, itar nam asé de Chemeng Timong. Tóile añára iyan sai de gele the paragraph E ma de hode diya, in 1953, Chemeng Timong received the title Linga Chozua. Tóile Chemeng Timong hode ite bole 1953 ma de Linga Chozua hoine ekkán title ore ki goijje, receive goijje. Tóile añára ki hoi likkum, E hoi likkum. Ya bade ki 3 ma hode, what Myanmar Zeppo is, what Myanmar Zeppo is mane Myanmar Zeppo hode iba uggwá ki, en gusade. Tóile añára foijji de hondilla gele, Myanmar Zeppo is a classical dance drama. Tóile iba hore hoiye gele the first sentence ma de hoiye. Tóile añára iba paragraph A hoiye na likkum. Tóile gele the first paragraph ma de the first sentence ziba asé, iba ma hode Myanmar Zeppo is a classical dance drama, en hoiye. Tóile añára A hoi likkum. Ya bade 4 ma hode personality trait. Tóile itar personality trait or babote hore hoiye gele, tóile itar personality trait or babote hore hoiye gele paragraph C ma de hode in 1959 ma de bole Linga Chozua hode itore bole hore bole dahaiye, United States ma dahaiye as a Myanmar representative lauri. Ede ite gilla bola 27 bus of border inore foijjonto mukiyadi gori felail, engo ete itar ekkán personality re dahaiye. Tóile iba añára paragraph C hoi likkum. Tóile añára 5 ma sai de gele itar personal profile ore hore hoiye gele paragraph B ma de hoiye. Linga Chozua hode ite bole oile 1918 ma de, 1918 ma de Linga Chozua hode ite oiye, hore hoiye gele Mandalay hode iyan ma de. Tóile iyan ekkán itar detail ore dahai de, itar personal profile ore dahai de. Tóile añára paragraph ki hoi likkum iyan ma de, paragraph B hoi re likkum. Tóile añárare fañswa sentence diye de, inore uggwá paragraph ottu ekkán ekkán hotá diye de iyan olla. Añára uggwá sentence inore hon paragraph ma de hoiye iyanore añára ki goijje, combine gori di, mesh gori di. Tóile ya bade añárare 3C ma de question di añára inore saiyum. 3C ma de hode read the passage again. Read mani foro, the passage again. Linga Chozua diba passage uggwá diye ibare amottu foro ong sadi. And yar bade bole answer mani juab do. The following question mani lamattu question diye de, inore tuáñra ki goro, juab do, answer goro ong sadi. Tóile añára read the passage diba asé, iba onora cúndor gori buzi faijjo buli aca gorí. Onora zodi iba no sódde óile lamattu description ma link diya zaibo, onora zaiyore sai fariba. Tóile añárare 1 ma de hode, what is Myanmar Zeppo? What is mani ki, engo de. Myanmar Zeppo mani, Myanmar Zeppo hode iba uggwá ki, engo de sadi. Tóile añárare the first sentence ziba asé ibare maigge diya. Tóile añárattu question ottu sentence ore ki gori fara foribo, fandai loi foribo. Tóile what is maigge diya lla añára iyan ma de what or zaga ma de be ki ore din de, answer din diya. Tóile añárare Myanmar Zeppo hode iba loi foribo, tóile M Y A N Myan, M A R ma, Myanmar, Zeppo, Z A T Z, P W E, Zeppo is. Tóile iyan ma is diye diya nolla añárattu is ana foribo. Tóile Myanmar Zeppo is, añára iba question ottu fandai loi diya. Tóile what hode iyan ma de añára answer gán likin de. Myanmar Zeppo is ki bole classical dance drama, C L A S S, classical, D A N C E, dance, drama, D R A dra, M A ma, drama. Tóile añára endilla gorí ki goijjum? Answer goijjum. What is Myanmar Zepwe hoine añárattú question goródde óile, tóile añára hondilla loiyum? Myanmar Zepwe is, yián añára question ot loiyum. Classical dance drama hoóde yián añárar answer, yián añárar gattú bañdiya foribó de, añárattú read passage zibá de ibáttu bañdiya foribó de. Yar bade two re saiyum, two ma hoóde, when and where was Shwe Maing Htee Maung born? When mani hoñtte, and where mani hon zagar maze, Shwe Maing Htee Maung was born mani Shwe Maing Htee Maung hoóde ítare biyaiye hoóde. Tóile añára zani de Shwe Maing Htee Maung hoóde ítare hoñtte biyaiye hoile 1918 or maze biyaiye no, 1918 or maze Shwe Maing Htee Maung hoóde ítare biyaiye. Ar ítare hon zagar maze biyaiye hoile Mandalay hoóde yiánor maze biyaiye. Tóile ibár maze añáráre ekkán kiyóre maigge de, adverb of time edde, adverb of place ore maigge de yiánolla. Tóile sentence ibár maze subject edde verb táibo. Tóile agottú añára subject edde verb ore lekí. Tóile adverb of place or maze de time or maze aiyéne añára answer ganore di faijjum. Tóile agottú añára question ottú hoddúr lekí fari eddúr lekí. Shwe Maing Htee Maung, M A U N G Maung, Shwe Maing Htee Maung, yián maze was ore diya foribó no, was born, Shwe Maing Htee Maung hoóde tóile óiye, hoóde Shwe Maing Htee Maung óiye bóle in Mandalay, L A Y lay, Mandalay, engori na añára answer ore diyum. Tóile Shwe Maing Htee Maung hoóde ibá hoñtte óiye hoile in 1918 or maze óiye, hoçé óiye hoile Mandalay maze óiye. Tóile añára answer ore hondilla gorí lekíyum hoile Shwe Maing Htee Maung was born, Shwe Maing Htee Maung hoóde ítare biyaiye in 1980, 1918 maze, in Mandalay, hoçé biyaiye bóle Mandalay maze. Tóile yián maze añára time ore maigge de yiánolla in 1980 hoóde ibá uggwá adverb of time. Yián maze where óiye na ekkán zagare maigge de yiánolla in Mandalay hoóde yián ekkán zaga. Yar bade añára three re saiyum, three ma hoóde, what did Shwe Maing Htee Maung do? What did mani ki goijje, engori tade. Shwe Maing Htee Maung hoóde ite ki goijje, engori. During mani maze. Tóile yián ekkán time ore maigge de yián. His visit mani ite beraite gille time ibár maze, to USA mani, to the USA mani America maze, United States of America maze, Shwe Maing Htee Maung hoóde ite beraite gille bola, ére ite ki goijje, engori tade. Ítara Bouddha bata maze 27 verse asé de, inore ki gorí félaiye engori, learn by heart mani dile dile mukiyai di gorí félaiye engori. Tóile añárattú yián maze did loi maigge mani ekkán past tense ore maigge de. Tóile do maze añárattú ki diya foribó? Answer ore diya foribó. Kiyá yián uggwá verb ore maigge de. Tóile yián maze añára subject ki asé? Hoile Shwe Maing Htee Maung hoóde ibá añárattú leká foribó. Tóile añára answer ore hondilla goijjum? Tóile Shwe Maing Htee Maung hoóde ibá uggwá subject, ibá lekkúm. Tóile añárattú did loi maigge de yiánolla añárattú zibá verb asé, verb ore ki bana foribó? Past tense bana foribó. Tóile Shwe Maing Htee Maung hoile keén goijje? Learn, L E A R N T, learns by heart. Ki goijje bóle? Learn by heart mani dile dile bóle ki gorí félaiye engori, mukiyai di gorí félaiye. Kiyóre mukiyai di bóle? 27 verse, V E R S E S, 27 verse. Tóile añára ibár answer ore hondilla diyum hoile Shwe Maing Htee Maung hoóde yián ekkán eddulla de ki tóile subject óiye, agottú añára zibá question asé ibáttu subject ore lekí faijjum no. Shwe Maing Htee Maung hoóde ite bóle what did mani ki goijje hoile añára ki hoiyum? Learn by heart mani dile dile mukiyai di gorí félail bóle. 27 verses mani 27 cúror bóle ki gorí félail? Learn by heart mani mukiyai di gorí félail engori de. On the Buddha renunciation mani ítarar Bouddha basar babute, ítara zibá dórmo Bouddha basa asé, e Bouddha basar babute 27 cúrore ite bóle ki gorí félail? Learn by heart mani mukiyai di gorí félail. Hoñtte bóle? During his visit to the United States of America. Ite hoçé beraite gille bola? America maze beraite gille bola. Four maze hoóde, what were Shwe Maing Htee Maung's famous creations? What were mani honnún, honnún engori tade. Shwe Maing Htee Maung, Shwe Maing Htee Maung hoóde ítar apostrophe asé ore diyo no. Famous mani mochúr óiye de. Creation, creation mani ítar nelaiye de. Mani create goijje de, íte toiyar goijje de, ér bútore ítar beci famous óiye de sisin honnún honnún engori tade. Tóile íte doilla bodoilla sis ókkol ki goijje? Create goijje, ér bútore beci famous óiye de sis honnún honnún engori new style of dance. Tóile new style of dance hoóde ibá uggwá Bormar maze beci mochúr óiye de, ér bútore Alinga Chozua hoóde ítar. Yar bade ki goijje? Novel choreography, novel choreography hoóde inore íte ki goijje? Create goijje. Yar bade new opera, new opera hoóde inore ki goijje de? Create goijje. Tóile añárattú answer hondilla diya foribó? Tinnán diya foribó. New style of dance, novel choreography, yar bade new opera, endilla hoine añára ki goijjum? Answer ore diyum. Tóile añára answer ore hondilla diyum? Tóile agottú añárattú question ottu hoddúr asé loba foribó, engori yián maze subject asé de yiánolla Shwe Maing Htee Maung hoóde ibá uggwá subject. Famous creation hoóde yián eddulla añára ki ottu loi faijjum? Question ottu loi faijjum. Tóile hondilla loiyum? Tóile Shwe Maing Htee Maung famous creations were, eddulla añára question ottu loi faijjum no. Tóile to añárattú answer diya foribó de howan tinnán. Ek lombor maze new style of dance, novel choreography, yar bade new opera. Tóile añára hondilla lekkúm? New style of dance, novel choreography and new operas. Tin íte ki goijjé de, create goijjé de, er bútore beci famous óiye de tinná sis. Tóile añára question ibár answer ore endilla gorí lekí. Yar bade 5 mazé, what is the title Sumen Timem received in 1953? 1953 mazé íte uggwá title faiyé de, title ibár nam ki nam? Sumen Timem receive gorí faiyé de title ibár nam ki nam? Alinga Chozwa. Tóile añára question ottu hoddúr latá loi faijjum hoilé, the title Sumen Timem received in 1953 is, eddúr latá añára hontú latá loi faijjum, question ottu loi faijjum. Zibá title uggwá faiyé, title or nam man dile añárattu enough óibo. Tóile title faiyé de ibár nam ki nam hoilé, Alinga Chozwa no, Alinga Chozwa, SWA Zwa. Tóile Alinga Chozwa hoó de yián ekkán itar title nam, tóile yián ore be diya foribó añárattu. Yar bade añára 6 mazé hoó de, what personality trait made Sumen Timem successful? What personality trait mani hon nam manor zoriya hoó de, Sumen Timem hoó de íte bóle successful mani beci kamiyabi óiye. Tóile hon nam manor zoriya, hon ítar qualification or zoriya Sumen Timem hoó de ibá uggwá beci kamiyabi óiye de, beci successful óiye de. Tóile añárar yián hoçé estemal goijjé, read the passage hoiyé de, his diligence and hard work. Íte bóle ki accíl, diligence accíl ar beci hard work accíl. Yar bade íte ki óiye bóle, imaginative and creative accíl. Tóile sairgánor zoriya íte beci ki ói faijje, kamiyabi ói faijje, successful ói faijje. Tóile ibár answer ore añára hondilla dim hoilé, his diligence, hard work. His diligence mani íte beci mehénnot goittó de, kucíc goittó de yiánor zoriya, and hard work, hamoré beci mojbut gorí, doromoro gorí goittó de yiánor zoriya, and imaginative mani beci báfo de, báfi faittó de yiánor zoriya, and creativity, íte noiya sis ókkolor beci create gorí faittó de, nelai faittó de yiánor zoriya bóli, made mani iíne bóle ítare goijjé, engori sadde. Sumen Timem, Sumen Timem hoó de ítare successful mani kamiyabi. Mani uottú óiye de sis inor zoriya Sumen Timem hoó de íte ki óiye bóle, kamiyabi óiye. Tóile endilla gorí añára sóuwa question or answer ore diyum. Yar bade añára lamattu 4 mazé hoó de, match the adjective. Match mani combine goró, zura do. The adjective mani lamattu de adjective diye de inore zura do, engori sadde. To describe personality trait. To describe mani daháiye de, personality trait mani maincór qualification ore daháiye de, ín loiyóre adjective ókkol tuáñra combine goró, zura do, engori sadde. With their meaning mani lamattu ítarar mani re daháiye, inor personality trait ore ki goijjé, describe goijjé, ín loi na adjective uggwá diye de, adjective ibáre tuáñra match gorí do, combine gorí do, engori sadde. Añárar lamattu háñttuwa ki diye, tóile adjective diye, tóile háñttuwa adjective inore añára intu ki meaning ore ki gorí diye, describe gorí diye, mani re spelling goijjé. Tóile añára zibá ze nomma háçe, e nomma ki goijjum, añára match goijjum, combine goijjum. Tóile añára 1 amma foijjé passionate. Tóile passionate or mani añára beggúne zani. Honó ekkán hamoré beci diloré tuwajju diyóre, beci mehénnot goríyore goró de ibáre ki buli hoibo? Passionate buli hoibo. Mani añáttu computer banamar mazé beci passionate asé. Mani computer banaibálla añí dile de zan diyóre kucíc gorí sai. Tóile honó ekkán ham goríbálla dile de zan diyóre kucíc gorí saá de ibáre ki buli hoibo? Passionate buli hoibo. Ín mazé sailé añára ín mazé faiyum. Ín mazé hoó de having a strong desire, having mani tákon bóle, a strong desire, ekkán beci strong doromoro bóle desire tákon, arzu tákon, engori de wish tákon, to do mani goríbálla, what you like mani tui kiyóre fosón goródde yián, mani tui kiyóre fosón goródde yián goríbálla ekkán dile mazé doromoro mojbut ekkán ki tákon, arzu tákon yián goríbálla, ibáre ki buli hoibo? Passionate buli hoibo. Tóile añára 1 loiyóre, E loiyóre ki goijjum? Tóile E loiyóre combine goijjum, match goijjum. Tóile añára endilla gorí dain mari di, mani 1 loi E loiyóre borabor zai. Tóile 2 mazé añára ki diye? Dedicate. Dedicate mani ki gorón? Toiyar gorón, bana lakón. Honó ekkán ham goríbar agottú yiánoré hondilla gorí goijjum de, yiánor mazé time ore de, effort ore diyóre toiyar gorí lakón, banaiyóre lakón. Ibáre añára ki hoiyum? Dedicate buli hoiyum. Tóile endilla word uggwá ore meaning or mazé spelling goijjé né añára saiyum. Tóile yar mazé D mazé diya, D mazé hoó de giving a lot of time, giving mani don bóle, a lot of time mani beca beci time ókkol don, and energy mani cókti ókkol don, takot ókkol don, to something mani honó ekkán sizor mazé, honó ekkán sizor mazé beca beci time ókkol de ar energy bol cókti ókkol de, ibáre ki buli hoibo? Dedicate buli hoibo. Honó ekkán hamolla, honó ekkán sizolla toiyari gorédde, ibáre ki buli hoibo? Dedicate buli hoibo. 2 hoó de ibá loiyóre, D loiyóre borabor za, tóile endilla gorí lekí no añára. Tóile 3 mazé ki diye bóle añára competitive, competitive ibá yar mazé adjective banai no, ibáre ki hoó de zibbatar hoó de. Tóile uggwá die loi, uggwá die loi, uggwá team loi, uggwá team loi, ezzon loi ezzon loi ki gorón? Bokaboki gorón, prime ba gorón, zibbat don, ibáre ki buli hoibo? Competitive buli hoibo. Tóile ibáre ki loi diyum añára? F loi zaiyum. Enjoying competitions, enjoying mani kúci gorón bóle, competition mani zibbat ókkol loi na kúci háñci gorón. Tóile ibá Tóile three loiyé na F loiyére ki óibo? Barabor zaibó. Three hoóde íba loiyére, F loiyére barabor za, endilla hoiyé na añára dóri maijjum. Three loi F loiyére barabor zaibó. Yar bade four mazé hoóde imaginative, imaginative mane bafi faron. Noiya ekkán sis neelai fella, hono ekkán sis noiya gorí fella buli bafi fare de íbare ki buli hoibo? Imaginative buli hoibo. Mane fua íba bafar mazé hono ekkán siyasir mazé beci bála, hono ekkán buddí háçar mazé beci háça hoóde íbare ki buli hoibo? Imaginative buli hoibo. Tóile endilla word uggwá eçé hoçé asé hoilé G mazé asé. G mazé hoóde good at thinking of new and clever idea. Good mane beci bála bóle, at thinking mane bafar mazé, of new mane noiya ekkán sis bafar mazé beci bála, and clever idea hono ekkán idea re bóle beci saf sutura idea re di fare, di zane. Íbare ki hoiyum añára? Imaginative. Tóile añára four loiyére G loiyére ki maijjum? Dóri maijjum. Four hoóde íba loiyére G loiyére barabor zaibó, en hoiyé añára ki maijjum? Dóri maijjum. Tóile five or mazé ki diyé hoilé modest. Modest mane maincé ezzone ezzone borai no goron, hínsa hégara no goron, sada dile laguli solon, ruru bafe solon. Héte simple life maincóre ki buli hoibo? Modest buli hoibo. Tóile Linga Chozua hoóde uggwá beci modest asé, borai no goittó, hínsa hégara no goittó. Tóile endilla word uggwá eçé hoçé hoiyé hoilé añáráre B mazé hoiyé. B mazé not proud mane ki no goittó buli de, borai no goittó, maincóre hínsa hégara no goittó. Tóile five loiyére añára B loiyére ki maijjum? Dóri maijjum. Tóile añára hondilla loiyum? Five hoóde íba loiyére B loiyére barabor zaibó. Yar bade six or mazé creative. Creative mane noiya sis ekkán neelai faitto de endilla accíl, noiya ekkán sisore idea loi noiya sis ekkán toiyar gorí faitto de endilla accíl, íbare ki hoibo? Creative buli hoibo. Endilla word uggwá hoçé hoiyé hoilé A mazé hoóde having ability to create, having ability endilla ekkán takot tákon, ability mane cókti tákon, to create mane kessú sisore foida gorí fare de, neelai fare de, toiyar gorí fare de endilla ekkán demak tákon, ability tákon. Tóile añára six loiyére A loiyére ki maijjum? Dóri maijjum. Hondilla loiyum tóile? Six hoóde íba loi A loiyére barabor zaiyé. Tóile hát lombor mazé ki diyé bóle? Diligence. Diligence mane beci mehénnot goré de endilla, beci kucíc goré de endilla. Tóile endilla word uggwá eçé ki diyé bóle? Hard working diyé, C mazé diyé no. Seven hoóde íba loiyére añára ki loi diyum? C loiyére dóri maijjum. Seven hoóde mane diligence mane beci mehénnot goré de endilla, beci kucíc goré de endilla. Íbare areggwá ki hoi fare? Hard working hoi fare. Tóile añára endilla gorí diyum. Tóile añáráre háttua adjective diyé, háttua inore, háttan ki goré, inor word inore personality trait ore describe goijjé. Te personality trait describe goijjé de in loiyére háttua adjective in loi añára ki gorí diyum? Match gorí diyum, combine gorí diyum. Tóile onora e háttua inore buzí faijjó buli acá gorí. Ok, yar bade añára lamattu five mazé fill mane borai do, each blanks, fottiggwá háli zaga enore borai do. With mane loiyóre, and appropriate mane suitable, appropriate loi suitable ek goríla. Hára de endilla uggwá adjective, adjective loiyóre from the exercise mane exercise mane uottú foijjé de añára hoó adjective foijjé hoilé sóuwa háttua adjective foijjé. Tóile háttua adjective íbattú zennúa háre endilla uggwá adjective loiyóre lamattú añáráre fañssúa gualle diyé de inore tuáñra ki gorí do, borai do, ongote sadde. Ok, añára lamattú content ede yiánor foredde hoilé honnúa hotukkún amma lage de íbare saiyóre añára guallore borai diyum. Eçé hoóde, "My mother is a gualle woman." Añár ma hoóde íba uggwá bóle gualle woman. She is never proud. Íba bóle honóttor mazé borai no goittó, guño no goittó, ongo sadde. Tóile borai no goré de word íbare añára oçé ki foijjílam de? Zendilla niki Linga Chozua hoóde uggwá bóle ki accíl? Modest accíl, modest mane hínsa hégara no goittó de, ruru tata solo de endilla uggwá insán accíl. Tóile añára yián mazé ki diyum tóile? Modest, MODEST, modest. Modest woman mane borai no goré de, hínsa no goré de endilla uggwá maiyafua, añár ma hoóde íba, ongo sadde. My father is a gualle, my father hoóde íba uggwá bóle gualle teacher bóle. Tóile yar bade añára next sentence ore fori diyum hoilé íbar answer ore ki buli tuwai lotté. He spend mane íte bóle hára bóle most of his time mane beci ítar time ore teaching and preparing lesson. Ítar time or bútottu beci time ore bóle fonná forar mazé, lesson ókkol prepare gorar mazé hára fele. Tóile beci energy de time ore hára de word íbare añára oçé ki gorí describe goijjé tóile? Dedicate de word íba mazé toiyar goijjé, mane toiyar goijjé along de, íta uggwá banaiya uggwá mastor. Íbare añára ki hoiyum tóile? Dedicate buli. Dedicate. Dedicate mane toiyar goijjá uggwá mastor ongo zadik. Etolla bóle ítar time ore de energy re beci ekkán sisor mazé íte hárai fele. Tóile most of his time spends teaching and preparing lesson de. Etolla bóle añára yián mazé íba kiyóre estemal goijjum, dedicate de word íbare estemal goijjum. Yar bade hoóde, my elder brother is, añár boro bái ziba asé íba bóle gualle about music. Music hoóde yián mazé bóle beca beci de ki goré bóle gualle goijjá. Tóile añára honó ekkán sisor uore beci azzu foida ódde yián gorár mazé íbare ki hoó tóile? Passionate buli hoó. PASSION, passionate buli hoó no, passionate about the music. Íte eddin na eddin uggwá musician bonibálla buli kucíc gorér, íte ki de bóle music olla buli íte beci passionate song de no. Yar bade my elder sister is gualle bóle, She can make beautiful bags by using color paper. Íba bóle rong zong habos ókkolore estemal gorí bóle beci cúndor cúndor bag ókkolore banai fare. Tóile honó ekkán sizore banai fare de íbare ki hoiyum añára? Creative buli hoiyum. Tóile yián bade my elder sister is creative, CREATIVE, tive, creative. My elder sister is creative, íba beci creative mane noiya siz ókkol toiyar gorí fare, mane rong zong habos ókkol estemal gorí bag ókkol banai fare, e mosadi. Yar bade my friends thinks, añár fuañijja ókkol bóle tháre de, that yián I am a, añí eggúa bóle gualle student bóle, because I study all the time, añí dine din bóle beci kucíc gorí de yiánolla, fonná fori de yiánolla, añár fuañijja ókkol tháre de añí eggúa hondilla student bóle, diligent student. Tóile añára íbare ki hoiyum? Diligence. Diligent mane beci kucíc goré de, beci mehénnot goré de, endilla eggúa iskulla fua buli tháre añár fuañijja ókkole. Tóile añára íbare endilla gorí ki goijjum? Answer goijjum. Tóile aijja video eddur, añára ziba Linga Chozwa Chemeng Tingangor babute lesson 2 mazé exercise dile íbare añára completely sai félaiyi. Onora buijjó buli acá goromor. Tóile onora íbattu dóri honó kessú no buzí táko dóile lamattú comment or mazé lekíyore añáttu fusár gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.